نعم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadirin sekalian yang kami hormati, yang pertama yang kami hormati yaitu beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pengurus dan jemaah Masjid Al-Ihsan dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan taslim semoga tercurahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga apa yang kita lakukan ini adalah meneruskan risalah baginda Rasulullah dalam syiar Islam. Semoga langkah Bapak dan Ibu kita semua hadirin dari rumah menuju tempat ini dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang datang untuk menghadiri majelis ilmu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin sekalian yang kami hormati, pertama kami sampaikan terima kasih dan penghargaan kepada Bapak Ibu jamaah sekalian yang berkenan hadir pada malam hari ini. Dan saya menghimbau kepada kita semua, mari bersama-sama mengikuti bersama-sama dan mendengarkan apa yang disampaikan oleh Syekh Umar. Semoga ini menambah perbendaharaan pengetahuan kita, khususnya pengetahuan agama, untuk dapat meningkatkan keilmuan kita, untuk meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketua Rabitatul Ulama Syam sebagai musyrif dari Ikatan Ulama Negeri Syam yang meliputi Suriah, Jordan dan Palestina. Bapak Ibu rahimakumullah, yang sangat saya banggakan dan sangat berbahagia, malam hari ini tentu menjadi malam yang indah, di mana ulama-ulama kiram, ulama-ulama yang mencintai Indonesia datang dari jauh berbelas-belas jam menaiki pesawat terbang. Ibaratkan subuh harus teramah lagi dan kemudian melanjutkan khutbah Jumat di Masjid Raya, kemudian meninggalkan Papua menuju Jakarta dan persiapan pulang ke Damaskus. Mohon kiranya berkenan Bapak Ibu sekalian untuk memperkenankan beliau memberikan wasiat thayyibah di hadapan Bapak Ibu sekalian di awal waktu. Setuju Bapak Ibu ya? Terima kasih. Kalau itu, maka dari itu tidak panjang lebar, kami ingin menyampaikan dan mufadhilukum Sayyidina wa ruhi wa jalala ahzanina wa Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan muhibbin al-ashiqin, hamdan muhibbin al-dhakirin. Beliau setelah menyapa hadirat dengan tahiyatul Islam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, beliau memulainya dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim dan memuji Allah Subhanahu wa taala dengan pujian orang-orang yang rindu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan pujian orang-orang yang mencintai kepada Allah Subhanahu wa taala, dan pujian orang-orang yang berzikir dengan Allah Subhanahu wa taala. ونصلي ونسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا يوم الدين نبينا محمد.
beliau وعلى mengaturkan, آله وأصحابه أجمعين حق قدره ومقداره العظيم. beliau mengaturkan anturan salawat dan salam kepada junjungan kita, obat hati kita dan pensyafaat dosa-dosa kita, Habibur Rabbil Alamin, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada semua keluarganya dan semua sahabatnya dan semua para pengikut-pengikutnya. فضيلة الشيخ نزار الدين أو نصر الدين نزار الدين فضيلة الشيخ أمير الدين. Beliau menyapa Bapak Tuan Guru Nasruddin Nazaruddin Madhubur dan Tuan Guru Amiruddin Madhubur, السادة الشيوخ الأكارم yang mulia para Tuan Guru yang mulia, الأستاذات الكريمات para ustazah yang mulia, أيها الإخوة والأحبة، أيتها الأخوات الكريمات، حيا الله تعالى هذه الوجوه بتحيته وبحب نبيه المصطفى عليه الصلاة والسلام في هذه الليلة المباركة. wahai para saudara-saudaraku, juga saudari-saudariku yang mulia semuanya, yang mana wajah-wajah Bapak Ibu semuanya menampakkan rasa rindu kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وبعد أيها الإخوة أيتها الأخوات، نحن في ليلة مباركة. Selanjutnya para Bapak Ibu semuanya yang kami muliakan, kita semuanya malam ini adalah pada malam yang penuh berkah, هي الليلة الزهراء، yaitu malam yang berkembang, yang mengeluarkan bunga-bunga. وغدا هو اليوم الأزهر الأغر يوم الجمعة. Karena besok adalah hari Jumat, yang hari yang selalu didudukan oleh umat mukmin. ورد في الحديث أن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كان يقيم مجلسي علم في الأسبوع لصحابته مساء الاثنين ومساء الخميس. Pada saat sahabat tadi menjawab, "Iya, masih hidup wahai Rasulullah," maka Rasul mengatakan, maka kepada kedua orang tua itulah kamu berjihad, yaitu berbakti dengan kebaikan. وبكلمة مختصرة البر والعقوق دين ووفاء. Dengan kalimat yang lain dia menyampaikan, yang satu adalah birrul walidain, berbakti kepada orang tua itu adalah sebuah rasa tundukan, sementara kedurhakaan kepada orang tua itu adalah kita seperti berhutang. ما تفعله مع أبويك سوف تحصده من أبنائك. Apa yang dilakukan oleh orang tua, baik ayah ataupun ibu, kepada orang tuanya, maka itu juga yang akan dipanen nanti dari anak-anaknya. إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Apabila yang kita lakukan berbakti, perilaku kebaikan kepada orang tua itu adalah kebaikan, maka anak-anak kita akan membalas kebaikan untuk Bapak Ibu semuanya, untuk kita semua sendiri. Sementara kalau keburukan, wal'iyadzubillah, nanti anak-anak kita dikhawatirkan akan melakukan hal yang sama kepada orang tuanya. ومن التخلق بأخلاق النبي عليه الصلاة والسلام أيضا. Yang kedua, dia akan menyampaikan, dan di antara berperilaku, berakhlak seperti perilaku Rasulullah baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu قضاء حوائج الناس المحتاجين. yaitu bagaimana kita semuanya memperhatikan, memenuhi apa yang diperlukan, dibutuhkan oleh manusia yang lain. فقد كان النبي عليه الصلاة والسلام
ربما تستوقفه المرأة العجوز في الطريق فيقف وينحني ويسمع كلامها. Maka bisa jadi suatu ketika ada seorang ibu yang mungkin sepuh, sudah beranjak tua di jalan, kita hanya sekedar mendengarkan apa yang dimauinya. Kadang seorang tua mau bertanya, malu atau tidak tahu, kita tidaklah menyapanya. Ada apa? Kakak, ada apa? ويمشي معها يقضي لها حاجتها. Dan kemudian kalau kita mampu untuk memenuhi kebutuhannya, kita penuhinya. Misalkan mau apa, menyeberang jalan atau ingin beli apa, kita tidak beli, dia punya uang, kita mampu kita belikan. وربما استمع لطفل أو طفلة صغيرة. Atau barangkali kita melihat di jalan ada seorang anak kecil atau dua anak kecil yang ada di perjalanan. وكان يحب ملاطفة الأطفال. Dan Rasulullah SAW sangat mencintai melakukan suatu interaksi terhadap anak-anak kecil, الذكور والإناث. baik itu dengan kelemah lembutan Rasulullah SAW kepada anak kecil tadi, baik anak kecil laki-laki maupun anak kecil perempuan. كان لسيدنا أنس بن مالك أخ صغير. Suatu ketika Sayyidina Anas bin Malik itu mempunyai saudara yang masih kecil. فلما زاره النبي صلى الله عليه وسلم رآه يبكي. Pada saat suatu ketika Rasulullah bersandar bersilaturahim ke rumahnya Anas bin Malik, melihat daripada saudara yang masih kecil itu menangis. فسأله على ماذا يبكي أخوك يا أنس. Kemudian Rasulullah bertanya kepada Sayyidina Anas, wahai Anas, kenapa saudara kamu menangis? كان له عصفور صغير فمات فهو يبكي من أجله. Begini wahai Rasulullah, ini saudara kecil ini mempunyai seekor burung gajah kecil yang dirawatnya kemudian meninggal, maka dia bersedih hati dan menangis. فصار النبي صلى الله عليه وسلم كلما رآه يقول له يا حميد ما فعل النغير. النغير اسم العصفور. Maka beliau setiap bertemu dengan saudaranya Sayyidina Anas bin Malik tadi yang masih kecil, selalu teringat dengan peristiwa itu, sehingga menyapanya dengan sebuah sapaan yang akrab sampai besar sekalipun, dengan bahasa ya Humair, ma fa'ala Numair. Wahai Humair, apa yang terjadi dengan Numair? Numair itu anak kecil daripada seekor burung. وكلما قالها له النبي صلى الله عليه وسلم يضحك الطفل. Maka setiap Rasul menyapa anak itu dengan sapaan seperti tadi, maka anak itu merasa berbesar hati disapa dengan sapaan yang sangat akrab oleh Rasulullah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكان يمشي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أزقة المدينة المنورة يوما. Begitu juga, ini adalah salah satu akhlak Rasulullah yang akan beliau sampaikan kepada kita, kabarkan kepada kita. Pada saat Rasulullah berjalan-jalan di pelosok-pelosok gang-gang atau sudut-sudut kota Madinah, وإذ ببنيات صغيرات يظهرن له يهتفن له يغنين له صلى الله عليه وسلم. يغنين بالنبي صلى الله عليه وسلم. بنات صغار، بنات صغيرات. Kemudian beliau pada sudut-sudut kota itu bertemu dengan anak-anak kecil perempuan, yang anak-anak itu menyapa Rasulullah dengan lantunan-lantunan senandung rasa kagum, rasa cinta kepada Rasulullah. فجزع النبي صلى الله عليه وسلم يعني أنقص حتى صار وشه مقابل وجوه الدين. Nah, kemudian Rasulullah disapa dengan senandung lagu seperti itu. Rasulullah memerlukan untuk merunduk, duduk sehingga jarak tinggi antara Rasulullah dengan yang menyapanya itu menjadi sama. وقال لهم أما تحببنني. Kemudian Rasulullah menyapa mereka, menebar senyum kepada anak-anak kecil tadi. Wahai anak-anak kecil, apakah kalian
juga mencintai aku. قلنا إي والله يا رسول الله. Mereka anak-anak perempuan kecil-kecil dengan memastikan, ya pastilah wahai Rasulullah, kami mencintai engkau. قال الله يشهد أن قلبي يحببني. Maka Rasulullah mengatakan, Allah menyaksikan bahwa hatiku pun mencintai kalian semuanya. هذه أخلاق النبي عليه الصلاة والسلام حتى مع الصغار. Inilah yang kita pelajari dari akhlak budi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bahkan kepada anak-anak kecil sekalipun. ومن أخلاقه عليه الصلاة والسلام مع أعدائه أعداء الإسلام. Sekarang beliau akan meriwayatkan kepada kita, mengkhabarkan kepada kita bagaimana akhlak budi pekerti agung Nabi Muhammad SAW kepada orang-orang yang memusuhinya, dan itu juga musuh-musuh agama. ما كان يقابل السيئة بسيئة. Rasulullah tidak pernah membalas keburukan yang ditimpakan oleh mereka kepada Rasulullah dengan keburukan yang semacamnya. فقد كان يوما عليه الصلاة والسلام راجعا من بعض الغزوات فقال لأصحابه كثوا هنا وذهب ينام تحت شجرة وحده عليه الصلاة والسلام. Suatu ketika dalam perjalanan pulang dari sebuah peperangan, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kembali bersama para sahabat. Kemudian sahabat berkumpul dalam sebuah markas. Rasulullah agak menyamping di sebuah pohon dan bersendiri di sana. فعلق النبي صلى الله عليه وسلم سيفه في الشجرة ونام تحتها. Kemudian Rasulullah menggantungkan pedangnya di dalam pohon tadi, kemudian beliau istirahat tidur di bawahnya pohon. وإذ بواحد من أعدائه يتبعه. Kemudian tiba-tiba ada salah satu seorang musuhnya Rasulullah SAW datang kepadanya. فلما رآه بقي وحده وانصرف عنه أصحابه استغلها فرصة يريد أن يقتل رسول الله عليه الصلاة والسلام. Dengan mengintai dan mengetahui bahwasanya Rasulullah berada sendirian jauh dari para pengawal dan sahabatnya, maka dia memberanikan diri untuk mau membunuhnya. فأتى متسللا وأخذ سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم ونكشه به هكذا وقال قوم يا محمد. Kemudian setelah mengintai dari jauh dan berhasil mendekat, mengambil pedang Rasulullah, dan pedang itu dihuluskan kepada badan atau tubuh Rasulullah dengan mengatakan, bangun wahai Muhammad. من يمنعك مني يا محمد؟ Sekarang siapa yang bisa menghalangimu dariku untuk aku lakukan keburukan kepada Muhammad? وقال النبي صلى الله عليه وسلم بكل هدوء الله يمنعني. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan penuh tenang, dengan penuh keteguhan menjawab dengan senyum bahwasanya Allah Rabbul Alamin yang akan menolongku dari siapapun termasuk dari kamu. فيبست يده وسقط السيف من يده. Dengan jawaban itulah seorang musuh tadi itu menjadi gemetar dan kemudian berbalik, pedangnya terjatuh karena gemetaran. فقام النبي عليه الصلاة والسلام وأخذ السيف وقال له أنت من يمنعك مني الآن. Sekarang pedang itu diganti, diambil oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian disampaikan kepada orang tadi itu, kamu sekarang siapa yang bisa mencegahmu dari saya sekarang? فقال يا محمد كن خير آخر. كن خير آخر يعني لا تؤاخذني سامحني. Kemudian dia tidak bisa menjawab apa-apa kecuali, wahai Muhammad, jadilah orang yang berbelas kasih kepada saya, maafkan saya, mohon ampuni saya. فقال أتسلم؟ قال لا. Rasulullah berkata, engkau apakah seorang muslim? Dia menjawab, tidak, saya tidak muslim. ولكن أعاهدك على أن لا أقاتلك ولا أعين عليك أحدا يقاتلك. Tetapi saya berjanji untuk wahai Muhammad untuk tidak أن لا أقاتل
ولا أحب أحد يقاتل. هذا الرجل قال للنبي عليه الصلاة والسلام. Beliau kemudian pemuda tadi itu berjanji, walaupun saya tidak muslim, tapi saya berjanji, berkomitmen untuk tidak memerangi lagi, tidak membunuh lagi, dan tidak membantu siapapun orang yang akan mencelakaimu atau memusuhimu. وذهب إلى قومه قالوا أين كنت؟ قال جئتكم من عند خير الناس. Dengan peristiwa tadi itu, pemuda tadi kembali kepada kaumnya dan teman-temannya, kaumnya, kelompoknya penasaran, dari mana kamu kok tidak kelihatan beberapa waktu? Dia menjawab, saya datang bertemu dengan sebaik-baiknya manusia. ومثل هذه الحادثة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حوادث كثيرة حصلت معه. Dan kemudian beberapa peristiwa-peristiwa yang terjadi banyak sekali bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. وهو يعفو عن أعدائه. Bagaimana Rasulullah mengampuni musuh-musuhnya. وفي هذا درس لنا جميعا. Dari ini kita mendapatkan banyak pelajaran untuk kita semuanya. قال الله سبحانه وتعالى خذ العفو. Allah berfirman dalam ayat Quran, khudil afwa, berikanlah pengampunan. وقال والعافين عن الناس. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman mencirikan kepada orang-orang beriman kepada Allah, yaitu orang-orang yang senantiasa memaafkan kepada manusia, bukan hanya kepada saudaranya saja, bukan hanya kepada saudara seiman, aninnas, kepada semua manusia. كان واحد من آل بيت سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أولم وليمة ودعا أصحابه إليها. Suatu ketika salah seorang keluarga daripada Nabi Agung Baginda Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mengadakan sebuah jamuan dan mengundang para sahabat-sahabatnya. وبينما الخدم عنده يضعون الطعام للضيوف. Pada saat orang yang melayaninya yaitu asisten-asistennya datang mengantarkan jamuan kepada para tamu. كان خادم من الخدم يحمل وعاء فيه مرق ساخن جدا جدا. Suatu ketika di antara para pembantu pelayan tadi itu membawa mangkok yang di sana atau panci yang di sana ada kuah yang sangat panas. فتعثرت قدماه فوقع هو والمرض على طفل هو ابن صاحب الدعوة يعني من بيت النبي عليه السلام. Apa yang terjadi kemudian? Pelayan ini kurang tangkas mungkin atau bagaimana sehingga tersanjung kakinya sehingga mangkoknya tumpah yang dengan kuah yang panas itu mengenai daripada anak kecil, yang anak kecil itu adalah putra daripada yang mempunyai walimah, yang mempunyai hajat atau yang soibul bait tadi. فمات الطفل. Kemudian anak kecil tadi itu meninggal. فغضب أبوه وهو ابن رسول الله. Kemudian kita tahu orang tuanya marah sekali. فقال الخادم له يا ابن رسول الله اذكر قول الله تعالى. Maka pemuda tadi, pelayan tadi mengatakan, wahai anak Rasulullah, والكاظمين الغيظ. ingatlah dalam Al-Quran ada ayat wal kadhimin al-ghaidh, yaitu orang-orang yang menahan diri dari rasa amarah. قال كذبت الغيظ. Kemudian Rasulullah berkata, saya menahan amarah saya. قال والعافين عن الناس. قال عفوت عنه. Kemudian bagaimana dengan ayat Al-Quran orang-orang yang mengampuni dari orang manusia yang lain? Rasulullah menjawab, saya telah mengampuni. قال أكمل الآية يا ابن رسول الله والله يحب المحسنين. Kemudian sempurnakan ayat itu, wahai هو صاحب الدعوة ابن النبي عليه الصلاة يعني من آل بيت رسول الله. Jadi yang keluarga yang punya rumah itu adalah masih keluarga Rasulullah. Beliau menyapanya dengan ibnu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dianggap sebagai putra Rasulullah. Ahlul Bait, mungkin habaib itu. Di situ dikatakan bagaimana dengan wal afina linnas,
Kemudian maafkanlah kepada para manusia. Ahlul Bait tadi mengatakan, iya saya telah mengampuni manusia. قال أتم الآية والله يحب المحسنين. Maka sekarang bagaimana dengan sempurnakan ayat tadi wahai Ahlul Bait? Oh iya, Ahlul Bait tadi menjawab, memang di dalam ayat itu belakangnya ada wallahu yuhibbul muhsinin, bahwasanya Allah itu mencintai orang-orang yang berbuat baik. قال اذهب فأنت حر لوجه الله. Pelayan yang tadi berbuat kesalahan fatal tadi kepada salah satu keluarga Ahlul Bait Rasulullah Muhammad SAW tadi, dengan menyampaikan ayat itu, berdiplomasi kepada Ahlul Bait seperti itu, apa yang terjadi? Ahlul Bait tadi itu memberikan kepada pelayan tadi itu, sekarang kamu menjadi orang yang merdeka karena Allah Subhanahu wa taala. هذه لمحات سريعة من أخلاق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allahumma shalli alaihi wasallam. Ini adalah beberapa kisah-kisah yang mungkin ringkas, akan sangat panjang kalau disampaikan semuanya, tentang bagaimana budi pekerti, akhlakul karimah, perilaku mulia daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan keluarganya. وعليكم أن ترجعوا إلى علمائكم ليزيدوكم من أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. Maka kalian semuanya yang hadirin hadirat hendaklah senantiasa menemui dan menyandingi daripada para ulama-ulama kalian, yang dengan bertemu dengan ulama itu kalian akan mendapatkan ilmu-ilmu tentang adalah yang mencintai Rasulullah SAW dengan benar, adalah seorang muslim yang berusaha menetapi jejak langkah secara tepat terhadap langkah-langkah yang pernah dilakukan oleh Nabi Agung Baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. هذا الصراط يبدأ هنا وينتهي على باب الجنة. Perjalanan itu Bapak Ibu semuanya, mari kita mulai sekarang ini, dari sini dimulai startnya bersama-sama kita. Insya Allah nanti kita bersama bertemu finish di surga Allah Subhanahu wa taala. فمن أراد أن تقل ذنوبه وسيئاته وتكثر حسناته فعليه أن يقتدي برسول الله عليه الصلاة والسلام. Maka barang siapa Bapak Ibu semuanya yang berkeinginan untuk mengurangi keburukan-keburukannya, dosa-dosanya, dan memperbanyak kebaikan-kebaikannya, maka hendaklah senantiasa berupaya untuk mengikuti jejak langkah al-iqtida, yaitu menerapkan apa yang dicontohkan oleh Nabi Agung Baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. قال الله سبحانه وتعالى لنا جميعا. Allah Subhanahu wa taala berfirman, mengatakan kepada kita, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Sungguh bagi kalian telah ada suri teladan yang mulia. أقول لكم الآن مسألة صغيرة جدا جدا جدا. Saya akan menyampaikan kepada kalian sebuah permasalahan kecil sekali, sepele sekali. رأيت كثير من إخواننا الإندونيسيين رجالا ونساء يقعون فيها. Yang saya perhatikan, izin saya sampaikan, saya perhatikan banyak sekali masyarakat kita, laki-laki perempuan, masyarakat Indonesia masih terjebak dalam masalah itu. وهي مسألة على صغرها تبطل غسل الجنابة وتبطل الوضوء وتبطل الصلاة. Itu suatu masalah yang kalau kita tidak selesaikan, sepele sekali tapi bisa membatalkan wudhunya, membatalkan mandi besarnya, otomatis tidak sah sholatnya. وهي إطالة بعض الأظافر. Yaitu beliau sering melihat, baik itu kuku yang bisa masih bersih atau apalagi yang sudah panjang kotor lagi. الصلاة باطلة وغسل الجنابة باطل والوضوء باطل. Karena beliau menyatakan itu bisa menjadikan sholatnya batal, wudhunya tidak sah, mandi besarnya juga tidak sah. فقد أخرج الإمام أحمد في مسنده والبخاري. Itulah apa tidak? Apa terjadi? Apa tidak Ibu? نعم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Jadi beliau tidak salah tadi melihat seperti itu. هناك أمور أخرى كثيرة ينبغي أن نكون حذرين من الوقوع فيها. Oleh karena itu banyak sekali permasalahan-permasalahan yang lain yang para hadirin senantiasa ayo kita komitmen untuk meningkatkan Islam kita. قد يقع خلاف بينك وبين أخيك أو بينك وبين جارتك فنحلف يمين معك كلب معك حكيم. Bisa jadi di antara kita ada yang mempunyai permasalahan sedikit perselisihan mungkin dengan sesama saudara kita atau mungkin dengan tetangga kita, maka bagaimana kita akan bisa menyelesaikan itu? هل يجوز للمسلم أن يقاطع أخاه أو جاره أو أحدا من المسلمين أكثر من 3 أيام؟ Apakah diperbolehkan bagi seorang muslim untuk tidak bertegur sapa kepada saudaranya atau kepada tetangganya atau kepada siapapun manusia lain melebihi dari 3 hari? قال النبي عليه الصلاة والسلام لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 يعني فوق 3 أيام. Nabi Agung Baginda Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menyatakan bahwasanya tidak halal atau maknanya adalah haram, tidak boleh bagi seorang muslim untuk yahjuro, yaitu tidak menyapa saudaranya muslim lebih dari 3 hari. يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا. Saling bertemu, berpapasan, tapi berusaha wajahnya dipalingkan ke sana ke sini. وخيرهما الذي يبدأ صاحبه بالسلام. Maka di antara 2 orang yang tadi itu tidak bertegur sapa yang saling berpaling tadi, siapa yang lebih utama, siapa yang lebih mulia adalah di antara 2 itu yang paling pertama memulai untuk menegur sapa. في حديث آخر Dalam hadis yang lain beliau akan meriwayatkan, إذا جاءك أخوك أو من جاءه أخوه متنصلا من ذنبه يعني معتذرا إليه. apabila datang kepada kita semuanya, saudara kita atau orang siapapun yang datang kepada kita untuk meminta maaf atas sebuah kesalahannya, فليقبل منه ذلك محقا كان أو مبطلا. حق معك أو حق عليك ويرجع يعتذر منك يجب عليك أن تقبل اعتذاره. maka wajib bagi kita untuk menerima permintaan maafnya, walaupun kebenaran ada pada diri kita, kesalahan ada di mereka atau dia, tetapi dia sudah minta maaf, maka wajib kita untuk melupakan siapa yang salah atau benar. Mari kita wajib memaafkan. فمن لم يقبل عذر أخيه فلن يرد عليه الحوض يوم القيامة. فمن لم يقبل عذر أخيه لن يرد الحوض على رسول الله يوم القيامة. Maka barang siapa tidak mau memaafkan permintaan maaf saudaranya, beliau meriwayatkan hadis dari Rasulullah, falan yaridal hauda yaumal qiyamah, maka dia tidak akan pernah datang sampai ala Rasulillah yaumil qiyamah, maka tidak pernah akan sampai kepada telaga yang pada telaganya Kausar Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qulu amin. Maka Allahumma amin, kita katakan amin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una. Allahumma amin. Wanfa'na bima 'allamtana. وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا ارحم الراحمين. ونسمع دعاء الختام من فضيلة الشيخ. Beliau akan mempersilahkan kepada putranya Syekh Umar untuk memimpin doa ikhtitam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا معنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده مباركا ميمونا معصوما ولا تجعلنا فينا ولا منا ولا من جوارنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما من رحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين وصل عليه في الاخرين وصل عليه في الملأ الاعلى الى يوم الدين حتى نلقاك وانت راض عنا مولانا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب والابصار ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على طاعتك وصحبه اجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده مباركا ميمونا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من جوارنا شقيا ولا مقرونا ولا محروما من رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين وصل عليه في الاخرين وصل عليه في الملأ الاعلى الى يوم الدين حتى نلقاك وانت راض عنا مولانا، وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحه.